Իմ խօսքս եւ քարոզութիւնս ոչ թէ մարդկային իմաստութեան համոզիչ խօսքերով էր, հապա Հոգիին համոզիչ զօրութիւնով, որպէսզի ձեր հաւատքը մարդոց իմաստութիւնովը չըլլայ, հապա Աստուծոյ զօրութիւնովը։ Սակայն կատարեալներուն հետ իմաստութեան մասին կը խօսինք, բայց ոչ թէ աշխարհի իմաստութեան, եւ ոչ էլ այս աշխարհի մահկանացու իշխաններուն, հապա Աստուծոյ ծածուկ իմաստութեան մասին կը խօսինք խորհրդով, որ աշխարհին ստեղծուելէն առաջ սահմանեց Աստուած մեր փառքին համար, որ այս աշխարհի իշխաններէն ոչ մէկը չճանչցաւ նրան։ Քանզի եթէ ճանչցած ըլլային, ալ փառքերուն Տէրը խաչը չէին հաներ, հապա ինչպէս գրուած է. «Այն բաները, որոնք աչք չէ տեսեր եւ ականջ չէ լսեր, ու որոնք մարդու սրտին մէջ չեն ընկեր, Աստուած զինք սիրողներուն պատրաստեց»։ Բայց Աստուած մեզի յայտնեց իր Հոգիովը, վասնզի Հոգին ամէն բան կը քննէ, Աստուծոյ խորունկ բաներն ալ։ Վասնզի մարդոցմէ ո՞վ գիտէ մարդուն բաները, բայց միայն մարդուն հոգին, որ իր մէջ է։ Նոյ մէջ է։ Նոյնպէս Աստուծոյ բաները մէկը չի գիտեր, բայց միայն Աստուծոյ Հոգին։